Lakhain ko raisi Borjan constituency apar oke haya hawara long kido dananglong LP school kidam tang parukrisir kebra trokner kebraner kep mate 1988 aning kansi amahang pathek pondong luge chari duna phai kadukawi phokebra ke thom au sumar andu lapen thanbang banghini do SMC khoya sing teron pen kisung ki boilam the nang ki pachni don ke kidam tang ning kan krepho ajak sosilu tumon ki the ki wang hut bangsu school hem asarnu ol plang bangsu sarnung non puan arni sitame repairing asai bang nang khem khelang I hum vera hemalongsi common room nursery pen class 5 mate ingdeng phoan class ki thak nang lo osumar phan midday meal kitun pia hem tawi lapen boundary wall ta akinang sotnang nasi prabjin pen authority tum nang kelang ponje phansi kachunili padupon osumar phan lokichari ahin ki paprang dunje phan pulote LP school pen si ki than kimum RD piponangji bangso RD ki pija phan pulote school hem pendang lok than bang tum do anta bor iponangji bonta non karbeng long ar do bangke than bang do school hem avidet school hem lu than bang avidet asonsi nang man bom nai nasi bangso puthak bangke karbeng automas council tum ahin pen RD pipon akinang so news abitu tum nada kapar kai danang long LP school long lel tum nang chupap hepin pen nang litum nang ke hum report nang tum ahin pantan ni SMC resina hin kan suru palo lapai gan la bangso school problem bang gan la hello je lel tum pinakan la pisung du kok lo la bangso school la bangso school la pan ni bare la wall boundary la pen ke la classroom anta nilitum ahin meta bor ilo sene nata nilitum han la bangso school bang kita an kelong nili cetek long lela kita ne la non bare lo nilitum batai tri ko bak dolo bangso school han hedi la si non nili kamatha mate nilitum la teacher tum dan sing wai lo la pu ini khan te puan anta nilitum nang tum aphan chuhang te puan anta nilitum waching wai do bosta nilitum thala waya le he nilitum pini nilitum nang thang na han hepin pen la bangso school ke permission je phan nang hung ni thek pot nili an se churu parpik lo he non la bangso kahinu school la bangta la tani kahinu ning kan lok ti ning kan tar 15-16 years back entela la bangso ating koson asar nong koson se kabede lo la bang tumon si kaya la so tumon ke aplo amasi achi tim chidururu de la kechi patamanta aprang ge meselang he tame jab rup si abha ke achi tim plang khot rok ne do ho la buja ra hen sin tum la bangso ting bang news de tangte nang tum la bangso buthak an tum la block hona tum pachini son dolo ma ata corruption asor han ge nil tum chini nelang stame la SA la punang etang he hadi so SA tum phani tum chini lo SA tum dan si la haya til la wal boundary nangji la pengala school nangji tum la SA pen la patai pot sok bak dilai pen bijoy rong pi karbing long lai